Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр, Кьасумхуьруьн телевидениеди алукьзава кӀелунин цӀийи йисуз чи райондин школаяр гьикӀ гьазур хьанатӀа, репортаж тухузва. Малум тирвал, эхиримжи кьве йисуз вири республикада хьиз чи райондани са шумуд школа республикадин кьилин школаяр туькӀуьр хъувунин программадик акатнава. И школаяр язва Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школа, Герейханован хуьруьн сад лагьай нумрадин, Шихидхуьруьн ва ЦӀийи Макьарин. Къе чун атанва Курхуьруьн сад лагьай нумрадин школадиз. Ина цӀийи кӀелунин йисуз гьазурвилер акунва. Шаз и школани Васильеван гуьзчивилик квай программадик кваз ина ремонтдин ва туькӀуьр хъувунин кӀвалахар гьазурна. Къе чна куьн ина акунвай гьазурвилерихъ галаз танишарда. Гьуьрметлу тамашачияр, и школада тухванвай кӀвалахдикай, аквазвай гьазурвилерикай чаз школадин директордин заместитель Курбанали Бабаева ихтилатда. Къенин йикъалди чна чи Куркенский СОШ номер 1 школади имени Рагимова побелочный кӀвалахар куьтягьнава. 1200 квадратдиз чна побелка авуна, классный помещенияр, коридорар, ибур чна акьалтӀарнава. Гила чун югъ башламишзава покраска полов. Гьелелигда чаз ахьтин ганвай, ахъайнавай кепекни авач, пул авач, ну, чи амай запасрикай анал кӀелишили кӀвалахар, покраскадин кӀвалахар ийиз башламишнава. Покраскадин кӀвалахар, михьивилин кӀвалахар, зирзибил кӀватӀун, векь ягъун, муькуь и кӀвалахар чна акьалтӀарна, вири гьелелигда авунва. Амма кӀвалахар самбар ятӀани, чун умуд ква, аялар школадиз хкведалди, 20 лагьай числодалди чна покраскаяр полрин куьтягь. Мад чаз ихьтин точка роста кьве кабинет ава, абур чна куьтягьнавайди я, вири кӀвалахарни авуна. Ахпа муькуь ахьтин зур чӀехи ийидай ихьтин ремонтдин кӀвалахар авач, чаз чухсагъул главадизни, фейи йисуз чаз ремонтрин патахъай куьмек гана, первый этаждин плита туна, классрин помещенийрин полар замена авуна. И кӀвалахар чна авуна куьтягьна, чаз амукьдайди только покраскадин кӀвалахар я. А кӀвалахар чна и 20 числодалди вири куьтягьна, чун аялар кьабулиз гьазурда. Курбанали Надирович, чаз виридаз чизвайвал, исятда гьукуматди аялрин сагъламвал, кӀвалахзавай муаллимрин сагъламвал хуьн патал терроризмдин гьерекатриз акси серенжемар кьабулзава, тӀуьгъуьн чукӀун тавун патал, гьабурукай хуьн патал, цӀаяркай хуьн патал гьерекатар ийизва. И жигьетдай куь школада вуч тухванва? Чаз гьелелигда чаз вири и коронавирусдин вопросдин патахъай чаз дезинфицирующий, изолирующий средстваяр авазва. Гьабур чна къачуна чкадал эцигнавайди я. Дезинфекция чна аялар исятда атана гила са классда ийизва. Гьабур куьтягьайла хлоркадал дезинфекция авуна помещение, эциз вегьена, абурни чуьхвена ийизва. Дезинфицирующий средстваяр авазва. Терроризмдин патахъай лагьайтӀа плакатар, ихьтин гъвечӀи тарсар аялрихъ галаз. Гьабурни вири тухванвайди я, а кӀвалахар чизва. Чаз гила инал исятда ама охранник ихтияр къачуна вичин дерди аваз хъфенва, ответственный касни авазва. Гьа касни инал къвез, килигиз, контролировать ийиз, кӀвалахар ийизвайди. Куь педагогический коллектив, муаллимар, гьабур тестар фена ковиддин патахъай? Ковиддин патахъай гьелелигда чаз ахьтин указание атанвач, ну, техработникар там чаз в связи с выборами инал хьайибур, чаз са 10 кас кьван авазва, гьа выбордин тухванвайбур инсанар, гьабур ковиддин анализар фена, отрицательный результат ганва. Ахьтин положительный результат гайи гьелелиг кас авач. Авун кӀанзавай тади ихьтин серенжемар кьабулдай чкаяр амани квез? Авазва. Тади серенжемар кьабулдай чкаяр чаз медкабинет ава. Дезинфицирующий средстваяр заз ина зи кабинетда авазва вири, гьанал герек гъил михьидай чуьхуьдай. И коридордани инал эцигна алазва. Вири створар, гьабур гьазурна авазва, гъилер чуьхуьдай дезинфицирующий перекись водорода, муькуь анал ихьтин, абур спиртовый растворар квай, дезинфицирующий средстваярни авазва, мыльный растворарни авазва, ахпа салфеткаяр, И абур вири ихьтин герек шейэр, гьелелигда чаз герек шейэр, на первый случай авазва чкада. Чун гъавурда кьурвал, куьрелди лагьайтӀа, 20 лагьай августдал куь школа гьазур жеда аялар кьабулиз цӀийи учебный годдиз. Агалкьунар хьуй. Чан сагъ. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва и хуьруьн кьвед лагьай нумрадин школадиз ва и суалриз чна тӀалабда жаваб гун школадин директордин хозяйственный рекьяй заместитель Абдуразаков Рауф стхадивай. Рауф стха, гьикӀ школа гьазур хьана цӀийи кӀелунин йисаз, гьихьтин кӀвалахар куьне тамамарна, вуч виликамаз, гьихьтин четинвилер аватӀа чаз куьне лагьана кӀанзава. Гьуьрметлубур, чна ваш вилик башламишна, классар чна почти вири куьтягьна, ремонтар авуна, вири авуна куьтягьнава. Воркаутный площадка эцигна чаз, цӀи гьамани хьанва, чкадал эцигна гьазур хьанвайди вири. Муаллимарни уже диспансеризация ийизва яваш-яваш муаллимрини. Са тӀимил куьлуь-шуьлуь ахьтин кӀвалахар ама, гьабурни чна ийида гила, октябрь хьана, гьабурни ийида гъилевайди чна. Башламишна ийизвайди гьа кӀвалахарни куьтягьдайди я, в течение двух-трёх, кьвед-пуд къван къене куьтягьдайди вири. Чимивал таъминарун патал отопительный система гьикӀ кардик ква, дакӀар, ракӀар, гьабур гьазур яни? ДакӀар, ракӀаран чи гуьзгуьяр туна ава, ну, гьабур атӀа кӀарас дакӀарар ятӀани, гьа авайбур чна туькӀуьрна, авайди чкадал кӀарас дакӀарар куьгьне ятӀани. Ну, отопительный печер чаз хьана, цӀийибур эцигнавайди я, цӀийи отопление хьанвайди вири. Вири чимивал авайди я, отказ нуждавал авайди туш аялриз. ЦӀукай, пожарикай хуьн патал гьихьтин гьазурвилер куна, серенжемар гьихьтинбур кьабулна? ЦӀукай хуьн патахъай чаз водоёмни авайди я, чӀехи водоём авайди чаз, водой. Бочкани авайди я, огнетушителарни ава, гьана патал эцигнава, и щитарни эцигнава, кьве щитни авайди я. Вири алайди, чаз чкайра алайди вири. Ахпа квез чизвайвал, исятда терроризмдин месэла, гьадаз акси, гьабурун акцийрикай хуьн патал кӀвалах тухузвайди квез чизва, гьам йикъан повесткадилай илянвач, куь школада гьахьтин кӀвалахдикай хуьн патал вуч тухузва, гьихьтин кӀвалахар тухузва? Гьахьтин кӀвалах тухун патал ма исятда аялар авач чна, аялар квез тухудай беседа авач, амай кӀвалахар чна охрана алайди, круглосуточно алайди я, килигзавайди я, эквер алайди я, круговой къвена. Сигнализация кардик кван? Сигнализация ава, гьам акатзава, акатзава, гьахьтин моментар жезва. Гьеле туькӀвенвач, андавал. Андакай сигнализация алайди, гьам тӀимил кьван гьадак жезвач, гьам туькӀуьрна кӀанзава. Четинвилер гьихьтинбур ава? Четинвилер авач ахьтин, ава. Вири кӀвалахар куьне куьтягьун мус планрик ква? Са кьуд-вад къван къене чна куьтягьда, амма гьа коридорда басан куьтягьда, вири шейэр куьтягьна, ваден делла, ша жеда вири. Аллагьди сагъвал гайитӀа жеда. Партаяр хкана школадиз, чи вад хкана начальный класс, первый классдиз, гъвечӀибур, вад столни, 10 партани, амани стулни, и 15 хкана муькуь чӀехибурни. 15 чӀехи столни хканва, гьабур галаз вичи партия, стулар хканва. Куьн пищеблокдиз, инал са жуьре кӀвалахар тухузва. Вуч планрик ква, вуч цӀийивилер таз кӀанзава квез? ЦӀийивилер гьа пищеблокдиз чна гьа къавун шуьр дегишарда, полдиз цӀийибур, цӀийи нормар гьада туькӀуьрда. Гьа ремонтар ама ийизва, маса са хтай цӀийи шей авачни. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Сардархуьруьз. Ина чи суьгьбетчи я школадин директор Асадуллаев Эседуллагь стха. Ада вичи школа гьикӀ алукьзавай кӀелдай йисуз гьазур хьанватӀа лугьуда. Ва гьакӀни лугьун лазим къведа, Эседуллагь стха, цӀи, чаз малум хьайивал, йис, кӀелунин йис адетдин къайдада яз школада башламиш жедайвал я. ТӀигъуьндин дегишвилер, ихьтин дегишвилер тахьайтӀа. И жигьетдай куь школада тӀигъуьндин вилик пад хуьн патал, куь педагогический коллектив гьадакай хуьн патал гьихьтин серенжемар кьабулзава ва санлай къачурла куь школа гьикӀ гьазур хьанва цӀийи кӀелунин йисуз? Лап хъсан вопрос язва. Чна гила алукьзавай и 2020, 2021 лагьай учебный год гьазурвал аквазва школади. Гьазурвал гьихьтинди лагьайтӀа, квез аквазва, сифтени-сифте заз инлай гатӀуниз кӀанзавач, площадка чаз цӀийи спортивный площадка хкана. Воркаут площадка эцигна са неделядин вилик эцигнавайди им, чаз икьван гагьда авачир. Ихьтин цӀийи вални хьанва школади. Ахпа чна школади лагьайтӀа ремонтни кӀвалахар башламишнава. Башламишна, квез аквазва гьаятар, исятда инал работникарни, инал техработникарни, и чкаяр михьна, къаларикай, ихьтин кустарникрин обрезкаяр ийидай чкаяр обрезкаяр авуна. Ахпа къенепатар чавай жедай хьтин михьивилер авуна. Ну, тӀегъуьнди, конечно, чавай лугьуз жеда, и 2020 лагьай йисуз еке тир ихьтин таъсирвал авуна учебный йисуз, вучиз лагьайтӀа квез вирида чизва, и тӀегъуьнвили гзаф инсанар начагъ хьана. Вот, ну, гьадаз килигна и дистанционный къайдада чна тухузва и аялрихъ галаз тарсар. Ну, гила Аллагьди гайитӀа, чна 1 сентябрдилай вичин дуьз къайдада школадиз хтана, за умудзава, ну, чаз, ну, конечно, правительстводи ам гана хьана хьайитӀа, ихтияр гана хьана хьайитӀа, 1 сентябрдилай чна чи учебный йис гатӀун хъийида. Ну, дезинфицирующий средствояр чаз 7000 мад пул гайиди я школайриз, ну, гьар школадиз гьикӀ ма вичи такьатриз килигна гайи, чаз 7000 мад пул гана школадиз. Чна гьа вахтунда къачуна дезинфицирующий средства и школади, атӀанал эцигнавазва гьабур. Ну, ручкаяр тир, партаяр тир, гьабур вири дезинфицировать авунвайди, уборцаяр гъана, гьар варзни зуралай гьабур къвез чпи инра гьахьтин кӀвалахар тухванвазва. Ахпа отопление, чна отопление патахъай лагьана хьана хьи, школада хъсанзавайди отопление. Даже чи бязи вахтара температура, гьа чи нормальный адалай, 18-далай артухни жезвай школада. Ахьтин чаз ихьтин адан патахъай, отопление патахъай ахьтин чаз гьелелигди проблема авач, школа хъсанзава. А так чна квез аквазва инрал чавай жедай хьтин кӀвалахар, ну, чаз гила лагьанва къенин къалай кьулухъ анрал жедай хьтин мад куьмекар школадиз хъийизвайди я, райондин патай ийизвайди я, ремонтрин кӀвалахар абур чаз куьмек ийизва. Ну, гьа чна гьабуруз килигна чи ремонтар школади дуьз къайдада чна кьиле тухузва. Ну, 1 сентябрдиз заз чизва школа гьазурвал жедайди чи учебный цӀийи йисуз. Сейдуллагь муаллим, чаз чизва куь хуьруьз, куь школадиз гзаф ксари майилвалзавайди, меценатри чпин такьатар кутазвайди, чаз чизва гьакӀни, шаз еке такьатар кутун, еке ремонтни кӀвалахар тухвайди, исятда саки школа гьазур тирди чаз аквазва. Са тӀимил лугьудайвал, косметический Косметический ремонт чна гьар йисуз ма гила им вирида чизва, школаяр ремонт ийизвайди я. Ахпа чаз гьахьтин аялриз даже инал яд хъвазвай ихьтин, абурни къачуна эцигнава чими яд, къайи яд хъвазвай колонкаярни алазва. Кулерарни эцигнава. Гьабурни чаз ава даже. Гьар са аялдиз даже чна гьазурвал акунва, чпи гъиз хьайитӀани, чи патай одноразовый кружкаярни къачуна эцигнава гьелелигди. Гьабур ма аялри чпи гьарда вичик жедайвал гьа кӀвалахар. Ахпа, а так ремонтдин кӀвалахар чна косметический кӀвалахар тухузвайди я. Чаз жезвай куьмекар тӀалабурла гузвайди я, ихьтин абур спонсорни куьмек ийизва школадиз. Школа санлай къачун хьана хьайитӀа, завай лугьуз жеда, писвай туш школа, и ремонтдин патахъай гьа косметический чна тухузвай кьезил ремонтар чна тухузва вахт-вахтунда, нормально гьазурзава, квез акунва, исятда къене патариз атана, ахьтин, икӀ чаз лап ихьтин гьазурзавач лугьудайвал чи школа авай туш. Гьа хъсанзавайди ихьтин ремонт чна тухузва. Сейдуллагь муаллим, чаз аквазва школа саки гьазур хьана, квез вуч бес жезвач? Чаз ахьтин бес тежезвай затӀ авач, но чаз хьанайтӀа хъсан тир, бязи ихьтин, гьа школади квез аквазва доскаяр ма, бязи классра авай доскаяр, чаз гьа доскаяр хьанайтӀа кӀанзава. Ахпа, а так, мебель патахъай чаз гила цӀинин йисуз за гуда лугьузвай тир, анал школади чаз коридорда са кьве шкаф эцигиз кӀанзава, хъсан шкафар, ихьтин грамотаяр, гьабур вири аквадайвал гьа шкафарни заказ ийида, заявкаяр гуда чна. Ни гьахьтин абур авазва, а так столар, стулар чаз хтанвай цӀийибур авайди я, чаз ганвайди районда, ахьтинбур чаз авазва, амма ахьтин аялриз необходимый шейэрни чаз авазва. Муаллимар тӀугъвалдикай хуьн патал, гьабур тестар тухванани? Фенани духтурриз абур? Духтурриз фенвайбурни ава, дефенвайбурни ава. За ваз лугьун, фенвайбур авазва, ахпа за, дуьз лагьайтӀа, недавно муаллимар инал кӀватӀна хабар кьурди я, абуру лугьузва, агъана пул гана кӀанзавалда исятда, гьа ам тухун патал ма, гьа медицинский осмотр фин паталди исятда, гьар са муаллим инал детсадикра авайбуруни недавно фенвай тир гьабур ма, гьабуруни чпи 400 рублей гана лугьузва. Ну, ам пландин бинедаллаз гьахьтин истемишунар гьахьтин я. Гьахьтинбур язва, ахпа муаллимар гьабур яваш-явашди физва, са почти половина проходить хьанва чи, амайбуруни гила гьабуруз фенва, за чиз куьтягьнавай хьтин туш, ну, исятда физва, гьа, ада авазва, процессда авазва муаллимар. Авазва. Мад са месэла, вучиз лагьайтӀа, гьамиша гуьзчивилик квайди я райондин кьилини, терроризмдин гьерекатриз акси гьабурукай школаяр хуьн патал гьихьтин серенжемар кьабулна куьне? Серенжемар чаз икӀ ава, чаз авазва ина кьве ночной сторожар ава ма, ночной сторожар ава. Ну, квез аквазва, чаз тревожный сигнализацияни авайди школади. Гьам эцигнавайди я, чухсагъул, чан сагъ хьуй, гьам са шумуд йисуз авачиз чаз даже штрафарни авурди я. Ну, гьам эцигна исятда кӀвалахни ийизва, нормально ийизва. Ахпа чаз и ограждениейрин патахъай виликайни ава, ночной сторожар авунва. Ахпа, ну, гила икӀ ма, охрана хьанатӀа, квез чизватӀа, чапар лугьузва, охрана, гьабур бязи школайра авазва, чна гичи район за чидач, инал къуларал алай школа, гьабур аваз чаз. А так, ночной сторожар авазва, гьабур хуьзва, ахпа ма юкъуз инал дневной ам алазва, сторож алазва, ам, уборщица алазва, юкъуз ацукьна. Ахпа, ну, йифиз гьабур кьве сторож алазва, ахпа огражденияр чи, квез аквазва, виликайни хъсанзавайди я, лап хъсан ихьтин, ама, ограждение авазва, квез аквазва, ина виликай хъсандиз кӀевнавайди я. Ахпа и кьулухъай чи кӀвал я, мад ана къведай кас, за чиз кӀвалай винел къведай кас ина жедач, на а пад кӀвал я, а падни сетка яна кӀевнавайди. Сеткадал кӀевна чна, ну, хуьн, ну, ахьтин хатавал ихьтин школадиз, ну, им квез аквазва спортивный комплекс, ина сят 10-ралди инсанар амукьзавайди я, заниматься ийизвайбур ихьтин аялар къвез, анрал, инрал жеда аялар къвез, ам ийидайди я. Алазва ахьтин, террористический ад патахъай чаз ихьтин хатавал, ихьтин авач, вучиз лагьайтӀа чаз чи кӀеви школа, вири патарихъай кӀевнава. Чаз куьмекни гайиди я, райондай сеткаяр абур ядайла, гьа вахтунда чаз куьмек хьана чна кӀевнава. Хъсанзава. ЦӀийи кӀелдай йисуз шумуд аял хтун куьне гуьзлемишзава? Чаз, дуьз лагьайтӀа, чаз аялар, квез чизва исятда хуьрни жегьилар вири патарал ала. Лап лагьайла, классра пуд аял, кьве аял, вад аял. Ахпа самый гзаф авай класс я чаз исятда муьжуьд лагьай класс, гьана ава 13 аял. Амай классра вад аял, муьжуьд аял, пуд аял, гьа гьакӀ авазва. Ахпа вири авазва чаз цӀи хквезвай аялар 69 аял. Аялрин кьадар артух. Куьне икӀ лагьайла, ихьтин фикирдиз къвез, аялар тӀимил аватӀа, муаллимар гзаф ава, гьар са аялдиз желб ийидай вахт артух жеда. Жеда. Гьабурун ерини, дережани, чирвилерин за чиз артух жеда школьникрин. Конечно, гила икӀ ма, гила са классдин, примерно, 13 аялдихъ галаз муаллимди кӀвалахунни, кьвед-пуд аялдихъ галаз кӀвалахун, конечно, артух я. Знанияр хъсан жеда. Ну, хъсан хьайитӀани гила аялар авачирла гьикӀ жезва, аялар авачирлани четин жезва, школайриз кьацӀ жезва, ингье чаз, чаз 10-й классдиз са аял тир авайди. ГьакӀ хьайила чаз аялар гила, за дехьне лагьайвал, жегьилар патарал жезва, хуьре амукьзавач, гьакӀ хьайила аялар тӀимил ава, 69 аял исятда школадиз хквезвайди. А так чаз муаллимар 29 муаллим ава, техработникар кӀуьд ава, техработникар кӀуьд ава. Не, икӀ хьайила, ну, аялрин кьадар артух ихьтин гзаф авач. Гила чи ихтилатрин нетижа кьурла чак лугьуз жеда, 20 лагьай августдалди школа гьазур жеда. Гьазур я лагьана, за гьа лугьуз жеда, вучиз лагьайтӀа ингье квез аквазва кӀвалах физва, гьар юкъуз чун инал алазва, яваш-явашди чна и кӀвалахар гатӀунвайди я, уже 1 августдилай уже школайри вири ам ийиз башламишнавайди я. Ахпа аламай хьтин са бицӀи кӀвалахарни чна 20 лагьай августдал хъийида, школа гьазурзавайди я, лап хъсанзава. Чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, къе квез акурвал чун райондин Пудхуьруьн школада хьана, саки вири школайра гьазурвилин кӀвалахар акьалтӀарзава, кардик квазва ва 1 лагьай сентябрдиз чи школьникар цӀийи школадиз, цӀийи хъувунай, михьи хъувунай дараматриз фида. Чаз чи жегьилрихъ агалкьунар хьана кӀанзава, гележег хъсанди хьуй.